A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa alal muallif wal mufti rahimahullah. Wa nafa'ana bi ulumihi. Amin. Wassaminu kaunuhu fil masjidi. Dan bermula yang kedelapan daripada sembilan syarat tawaf itu keadaannya tawaf jeuet, seseorang jeuet, tergantung idhafah fa'il ataupun maf'ul. Ureuëng tawaf jeuet, diri tawaf jeuet, karena tawaf tanpa ureuëng hana geukheun cit kan. Na jak-jak tawaf dalam masjid. Walaupun diperluaskan akannya masjid selama tidak sampai ianya masjid ataupun perluasan akan tanah halal. Jadi yang intinya fil masjid. Masjid yang mana yang zaman Fir'aun, masa Fir'aun, kana masjid masa Fir'aun? Kana Masjidil Haram kan? Hai masa Nabi Adam ka geutawaf. Gohlom na tu. Sampai terjadi perluasan seperti sekarang ini dan ke depan terjadi perluasan lagi, boleh tawaf selama perluasan itu belum sampai tanah halal. Jadi, mesti dalam masjid, walaupun diperluaskan batasnya, jangan perluasan masuk tanah halal. Jika masuk tanah halal walaupun dalam masjid, tidak boleh lagi. Di dua kait, dalam masjid dan dalam tanah haram. Gimana? Keadaan seseorang saat tawaf dalam masjid dan masjid itu masih dalam batas tanah haram. Teukeudi perluasan lewat tanah haram walaupun dalam masjid, tidak boleh. Nyang ka teukunci surah. Takunci jeuet. Kadang na ulôn pleuh teuk na peue cit. Geutaswir lom kiban perluasan yang tidak sampai tanah halal dan sekira-kira jadilah pinggirannya masjid dalam tanah halal. Pinggirannya saat perluasan karena pinggiran masjid sudah termasuk dalam tanah halal, tidak boleh lagi di pinggiran masjid yang di dalam tanah halal. Bi sababit tausiati, kenapa sampai pinggiran masjid ke tanah halal? Dengan sebab terjadi perluasan. Wa illa, bunoe ma lam yablugh, watée geupeunafi lam yablugh, tinggai yablugh. Meunyoe ka trok bak tanah haleue, fala yasihu tawaf fil hasyiyah. Tidak sah tawaf di pinggir masjid yang dalam tanah halal. Tetapi tidak boleh tidak bahwa ada ianya masjid dalam bumi tanah haram. Beutôi bunoe dua, lam masjid dan masjid nyan dalam tanah haram. Walaupun ada seseorang di atas sutoh. Sutoh nyan, atau iaitu lantai 2, lantai 3, lantai 4, teukeudi ditamah lom sampai lantai 7, icok pedoman bak, nyoe 7 neuraka, 8, icok pedoman bak surga lapan, masih boleh. Walau murtafi'an anil bait, walaupun sutoh itu lebih tinggi daripada Baitullah. Nyoe teukeudi trok lapan lantai masjid singoh, di lantai keulapan, sutoh lantai lapan boleh tawaf. Yang penting dalam masjid. Bék bangai tanyoe keu lam masjid, ateueh lantai terakhir nyan kon di dalam lé, ka i luwa. Nyan keunong baleuet. Oh, kheun fil masjidi, ka masjid beuna bintéh. Nyoe peureulée bintéh neuba nyan, ba tabeng tarék. Nyan hana payah ulang lé kan? Sigoe-goe mantong surah. Ha, kita ulang. Dan bermula yang terakhir, syarat kesembilan untuk tawaf, tidak mengalihkan tawaf bagi tujuan yang lain. Jadi, di tempat start, yaitu setentang dengan Hajarul Aswad, mulai tawaf dengan tekad bulat untuk tawaf sampai terakhir putaran yang ketujuh. Oleh karena demikian, kan tafsirnya beureumoh u ateueh. Dah contoh, taalihkan tujuan tawaf untuk lain, mencari orang yang berutang. Gampông na tapeu-utang sidroe ureuëng. Watée tawaf meudiyeueng, hinoe han tatuho ijak meusom, ideh meurumpok teuk, ka talét taseutôt teungoh tawaf, ka taniet taseutôt ureuëng meu-utang. Hanjeuet lé. Hanjeuet kon mandum putaran nyang ka taniet seutôt ureuëng meu-utang. Kali nyan nyang hana kira. Fa in sarafahu, maka jika dialih ia seseorang tawaf bagi umpama mencari orang yang berutang, niscaya terputus tawaf. Watée na taniet nyan mantong nyang kali nyan, meunyoe tatrét jeuet, tapi ideh han imat igoe trét meukalon ngon ureuëng. Hanjeuet. Ka habéh kan? Jadi kesimpulan untuk tawaf 9 boh syarat. Jinoe masuk musannif dalam menyatakan yang sunat. Nyoe jeuet na, jeuet hana, nyang 10 han jeuet han hana. Dan disunatkan bagi orang yang sedang tawaf, nyan taif nyan iktibar mayaul. Karena meunyoe mantong di garis start kan gohlom tawaf, tapi ka geukheun kalimat taif. Taif nyoe kan tempat yang sejuk di Arab Saudi. Jih nama tempat saban, Taif. 10. Disunatkan bagi orang tawaf pekerjaan yang 10. Ka lagée nyan pekerjaan. Yang pertama, bahwa memulai ianya orang yang tawaf dengan istilam Hajarul Aswad. Istilam asai makna droe jih gosok. Gosok dengan tangan di tempat Hajarul Aswad. Kon tempat diri Hajarul Aswad. Karena jih na bingkai, bak foto, kena bingkai nyang dari perak. Aneuk batée teungoh-teungoh nyan, jadi bék tagusok bingkai nyan, Hajarul Aswad nyan, tapeuduek jaroe keunan. Nyan teuntée meunyoe toe. Meunyoe jiôh, ka lheueh lôn surah baroe. Peue jiôh isyarah. Bismillah, Allahu Akbar. Jeuet tahadap phon, jeuet tahadap, tapi enteuk watée tamulai teutap tapuwi. Puwi peue bahasa Indonesia? Perkiri. Digeser ke kiri. Hajar geuai bék roh takheun hijir. Na teuingat baroe? Hijir, Hijir Ismail nyang liter U sebelah utara Ka'bah. Nyoe Hajar Aswad geutuléh. Batu hitam di sudut rukun bab. Nyan rukun bab karena pintoe toe hinan. Sagoe pintoe ju hana geuboh nan laén. Adakala sagoe Hajarul Aswad. Nyoe Syam, nyoe Syam, nyoe ya Yaman. Ba'da istiqbalihi, ya kan? Tahadap ilée. Berarti tamulai start tawaf menghadap ke Ka'bah di sudut Hajarul Aswad. Ai, nyan makna istilam. Bi yalmisuhu pu bi lamsihi, bandua jeuet asai muphom. Hah? Bi laju. Karena bunoe bistilami, ai bi lamsihi bi yadihi wa taqbilihi. Arti istilam, sentuh Hajar Aswad dengan tangannya dan ciumnya Hajar Aswad, serta jangan bersuara yang besar. Hai, meunoe hai. Bék raya that. Jadi, takbil ngon mulut. Meunyoe ngon hidong, cam, kon nyoe pura rukun, kon rukun cam, cammi. Nyang ngon hidong, meunyoe takbil dengan bibir. Bahasa Indonesia apa? Kucup. Jadi, na luwat le that bibi gob keunan tu. Jameun, ureuëng peugah cukup mangat bée Hajarul Aswad. Nyoe ka boco, lôn kalon ngon mata ulée jak boh minyeuk wangi. Hah? Takhfif qublah. Dikecup, tapi suaranya jangan terlalu besar. Bihaitsu la yasma'u laha, yusma'u laha sautun. Ka gét lom. Geutaswir takhfif dengan sekira-kira tidak didengar orang bagi qublah akan suara. Tapi bék deuh su bak ureuëng laén. Deuh keudroe ka jeuet. Wa wad'i jubhatihi alaihi, dan meletakkan dahinya di atasnya Hajarul Aswad. Salasan fil jami', tiga kali. Sentuh dengan tangan, tiga kali. Qublah, kecup, tiga kali. Meletakkan di dahi tiga kali. Nyoe hati-hati beuh, bingkainya keu nyan Hajarul Aswad nyang di teungoh-teungoh. Berarti meunyoe hana talop, ha, hase. Nyang keu ureuëng peugah nyan ka lheueh meurumpok ngon Hajarul Aswad, paih tatanyong ilée, peue bak binéh. Hana turi, bak binéh geucok maju. Lagée tabakun nan tabakin, tabak nyang asoe tabak kai teungoh kan. Nyoe binéh teumpat tamat watée tameudang. Na geumat tabak, pat neumat bak binéh. Hana si. Engkeu bak teungoh. Fil jami' mandum, lhée peukara bunoe. Sentuh, istilam, sentuh, takbil, dan meletakkan dahi. Dan disunatkan bahwa istilam ia seseorang akan Hajar Aswad pada tiap-tiap satu kali putaran tawaf dari segala tawaf yang tujuh kali. Nyoe bunoe kan bak phon. Nyoe kan bak phon lé. Kali kedua, kali ketiga dan sampai ketujuh sunat istilam. Nyan bicara meunyoe toe dan harumpok. Meurumpok. Ka keuh isyarah dengan tangan. Wa huwa fil autari akidun, dianya istilam pada kali yang ganjil itu sangat kuat sunat. Jadi, 1, 3, 5, 7. Dan disunatkan bahwa adalah istilam itu dengan tangan kanan, ya. Tagusok Hajarul Aswad ngon jaroe uneuen. Paki teuma, lôn keudroe lôn, lôn sadari watée ka lôn seumeubeuet ka na tamat mic jaroe uneuen, roh ngon jaroe wie. Lôn thée nyoe sang na ureuëng kritik, ya, Abu ngon jaroe wie geutunyok-tunyok keunoe keudeh. Ha jaroe uneuen ka tamat mic. Meunyoe tamat mic ngon jaroe wie, sang hana meurasa. Hana meurasa ngon jaroe uneuen. Tapi neujaga siat, nyoe ka lheueh meugrak wie neuheuek-heuek. Tapi keudroe tinoe hana peue di hadapan ureuëng laén. Hana gét. Tangan kanan. Maka jika lemah seseorang daripada istilam dengan tangannya, istilam ia dengan umpama tungkat. Ureuëng tuha lagée nyoe na tungkat. Nyoe istilam nyoe ka sentuh dengan tangan. Nyoe hana ngon muka aju. Tum, nyang keunanya Hajarul Aswad. Pas that, nyang keu jeuet beuna tungkat. Nahwi nyan hana meucéh tungkat. Buku manasik. Buku manasik, teungoh tamat buku, meunyoe tabeuet jaroe tajak gusok keunan, rhot buku, ngon buku aju pleue keunan. Kan mudah tan, eh? Ka lagée janji ureuëng nyan, agama hana nyang payah. Teutap 'oh ujong guru, guru, guru. Oh, guru bak ujong. Kapré enteuk. Na nyang phon hanjeuet sagai nyan, nyoe ka udhur, ka masyakah, ka jeuet nyan, alah ka jeuet aju. Ureuëng nyan na hana teupeu lé nyang meurumpok lhée tingkat nyan. Tingkat phon geuhon nyan, phui nyan ka jeuet beurangkaban aju. Nyang keu jeuet payah sabeue kitab rayeuk bacut. Nyang kitab matan Taqrib, ha, sapeue lagée na aju pokok-pokok inan. Nyoe walaupun matan kana syarah, kana penjelasan. Seharusnya ureuëng seumeubeuet ata nyoe beuna lam ulée ya geuseumeubeuet teuk matan geupeugah lagée keunoe nyoe lakée meu'ah ilong gohlom jeuet. Ilong nyang ka jeuet meunyoe na meutuléh lôn baca. Meunyoe hana syarah matan mantong beu lagée asoe syarah nyoe, hanjeuet, hai bacut-bacut, adak han 100 persen, 50 sang na atau teutamah bacut teuk, hai 75. Ubak habéh mandum han. Kemudian dikecup barang yang diistilam ia seseorang dengannya barang. Nyoe nyang gura, meunyoe tungkat bak ujong tungkat nyan na keunong abée. Hom nyang ka geupeugah meunan. Meunyoe jaroe keucup jaroe, meunyoe peue laén lheueh istilam peuduek barang laén nyan bak Hajarul Aswad, keucup barang nyan. Maka jika lemah ia seseorang dengan tangan tidak mungkin, dengan sesuatu yang ada di tangan pun tidak mungkin, asyara biyadihi, isyarah ia dengan tangannya yang lambai. Bismillah, Allahu Akbar. Au bima fiha, atau barang dalam tangan pun nyang na tamat HP, na ureuëng nyang han jijiôh. Watée tawaf pih beuna HP. Nyang lucu, teungoh meudoa samadiyah pih buka HP. Kan takeubah keudeh siat. Enteuk ka jeuet, ka hana syarat mualat na. Peue di ureuëng WA tanyoe beukontan laju, lheueh WA beuna jawaban kan hana peue-peue. Beubiasa. Teungoh meudoa, teungoh na tadeungoe pengajian di Banda Aceh, tuwoe maté ladôm kan. Teungoh tasurah kitab ka teng, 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 tadeungoe nyan lé that. Dum nan treb ka tamah HP mantong pakai irama cit. Nyan kan meuritan di ateueh jih tinggai tu. Tsumma qabbala. Walaupun dari kejauhan, isyarah, kalau dengan tangan, kecup tangan. Dengan barang yang ada dalam tangan, dikecup barang yang ada dalam tangan. Qabbala ma asyara bih. Kecup ia seseorang barang yang isyarah ia seseorang dengannya barang. Wala yusannu lin nisa istilamun, nyan, wala takbilun, wala qurbun. Nyan hati-hati nyan. Cukup le pelanggaran ka. Tidak disunatkan bagi perempuan istilam. Ureueng inong hana geusunat jak gusuk Hajarul Aswad dan tidak kecup dan tidak dekat dari Baitullah kecuali saat sunyi tempat tawaf. Pajan teungku? Bèk na ureueng agam sidroe baru sunat ureueng inong jak keunan. Hana. Takheun ni tanyoe, alah, poh 3 malam tajak, igoe pih meunan. Akhirnya meusapat bak poh 3 cit. Nyang kana teungoh tarek uroe. Teungoh tarek uroe, poh 11 poh 1, ya. Nyan teungoh beumusim tarek uroe tapi. Ilôn musibah. Aléh haji, aléh umrah. Ka pakat lagèe nyan, karena meunyoe padat that lôn hai dan jiôh trép, meunyoe niet ureueng kan toe bagah, meunyoe niet ureueng sang 20 minét ka lheueh. Meumusibah teuk kali keulimong hai lé. Ka payah meuhintu, meunyoe meuhintu ka hana sah. Lôn paksa lôn jak deungon pakaian ihram. Kan seuuem. Iteubiet reuôh. Ubai teubiet reuôh, ilôn na peunyakét. Glaseu, nan toh. Bèk na toh ureueng Aceh. Gatai leukup, kon lagèe leukup ikab ija mok. Lagèe model ikab ija mok ban saboh badan. Nyan, glaseu. Leumoh lôn teuk, akhé peuhabéh tawaf. Dalam kondisi sakét nyan. Oleh nyan, akhé seumayang sunat tawaf. Menuju Bukit Safa keuneuk jak sa'i, nyan hinan. Hai lé, karena mendaki. Na Teungku Haji Banda Aceh. Haji berarti kon umrah. Nyan hinan, hai lé, uroe tarek, lôn ka leulah that bak kali keulimong, keunam, keutujôh. Lhèe ke putaran. Payah duek. Duek pinah ija-ija ihram nyang bak badan, nyang iyup hana pinah kan? Kahu, kahu badan, kan? Lôn ka leumoh that. Di ureueng inong pih teubiet basa Arab. Na lewat aléh awak meusu bagian Raya Panyang, meujanggot. Pakistan dan lapiu. Zauji marid, geukheun lé ureueng inong. Engkai teupeu. Ijak di ramah lé boh pha lôn, boh putéh, lagèe keunong ram pagoe. Puléh. Óh lheueh nyan, untuk jak keudeh bak Bukét Safa kan mendaki. Hai lé. Di peraturan awak polisi di Masjidil Haram nyan, hanjeuet jemput ureueng sakét keunoe yub, meusti ék keudeh, baru ék kursi roda di Bukét Safa. Nyang keuhinan neupeureulèe beuna ureueng nyang ka muphom cara. Ngon lôn nyang ka tinggai Makkah trép that, ka muphom cara rupanya, geujak droe keudeh. Jak peugah, gurèe gobnyan sakét, hai patéh. Jak kalon lé, sira ditulak ju kursi roda dua boh. Hai jak kalon lé, nyan dub teuliti neu-eu gob, han, hai patéh. Ka takot peungeut. Ijak droe polisi, ka ék kursi roda. Nyan ka sa'i, nyan keuh nyang keuneuk peugah, meunyoe poh 11, 12 sa sunyi, tapi meunyoe tarek uroe, ék neutheun, kareuna na neujak u blang, jeuet. Ilôn hana neujak u blang lé, nyan keunoe uroe phon kon musibah taju. Dan disunatkan akan istilam rukun yamani, apa? Apa nyoe? Jak gusuk cit. Tapi ata geupeugah baroe bak dua. Setiap juzuk geutanyoe lam Ka'bah atau di dalam sazarwan, nyan gaki hanjeuet meugerak. Harus tetap dong cot, puta wie baru bergerak lom. Ék noe mantong meuiseuk gaki ka hana kira lé tawaf nyan. Ya, nyan harus hati-hati. Dan nyoe masalah ureueng inong bunoe nyan teukeudi droeneuh jak kana dara barô neupeulheueh lah. Beusabé ureueng inong. Dan jinoe kan kana HP, han gadôh. Kana HP. Ilôn uroe jih yoh gohlom na HP, lôn peugöt perjanjian ngon Umi setiap tatreun, tatamong pintoe ilèe, pintoe Masjidil Haram. Malik Fahad. Nyan keunoe teumpat tawaf itreun kan, Masjid Manyang, tatamong phon. Nyan itreun na ni aneuk rinyeun menuju teumpat tawaf nyang bulat nyan, na limong neuk aneuk rinyeun. Nyan hinan na ituléh lom Babu Malik Fahad. Nyan hinan janji eunteuk lheueh tawaf, titik temu tanyoe jih bak Malik Fahad, kan jeuet baca tanyong ilèe. Ju baca lagèe tapeubeuet alif ba dah. Karena na laén lom tu. Na bah pintoe laén nyang laén nan lom. Nyan kode jameun. Han gadôh. Adak sidroe han gadôh. Kecuali bangai nyang han tu'oh baca kan. Meunyoe ka lagèe nyan bangai, bah gadôh keudéh. Bak pintoe laén. Salah pintoe nyang keuh hinan gadôh ureueng. Karena meuseujid keudéh, tanyoe tamong daerah jih geuteubiet keudéh. Nyan hana peue seutôt. Yamani, fi kulli taufatin. Sunat istilam rukun yamani di tiap-tiap kali tawaf. Istilam tetap geusuk. Cuma meunyoe jiôh lagèe bunoe, dum Hajarul Aswad jeuet isyarah, nyoe bèk salah surah beuh. Istilam geusuk. Tabek isyarah. Baroe na nyang salah lôn peugah. Meunyoe jiôh istilam mantong. Lôn ka salah. Istilam tetap geusuk. Hajarul Aswad geusuk, rukun Yamani pih geusuk tiap kali putaran. Meunyoe jiôh, isyarah. Nyoe nyang beda, wala yuqabbiluhu li adami naqlihi, dan jangan dikecup ia seseorang akan tangan saat menyentuh rukun Yama, karena tidak ada nakal, hana warid. Karena kebanyakan hukum geutanyoe nakal daripada Nabi. Pakon lôn kheun kebanyakan? Karena geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, ma ana alaihi wa ashabi, bèk tuwo-tuwo. Apa itu Ahlussunnah wal Jamaah? Mengikut, berpedoman kepada perbuatan, pengakuan, ikrar Nabi dan sahabat. Nyoe nyang hana bak gob. Jadi, hana nakal, hana warid daripada Nabi ataupun sahabat. Itu tetap tamah nyan. Karena definisi Ahlussunnah wal Jamaah, ma ana alaihi wa ashabi. Jadi, hana contoh bak Nabi, na bak sahabat, diikut. Pertama, pengakuan Nabi, ashabi kan nujum, bi ayyihimuqtadaitum ihtadaitum. Ulôn hadih-hadih nyang dua boh, na saboh teuk peue nyang geupujoe sahabat lé Nabi. Nyang ka lheueh tanyoe. Saboh teuk. Ka hana mutang lé. Watèe teuingat tabaca nanti. Wa yuqabbilu yadahu ba'dastilamihi biha. Dan dikecup ia seseorang tangannya sesudah istilamnya seseorang dengannya, istilamnya rukun Yamani dengannya tangan. Lheueh tagusuk, kucup jaroe. Wala yastalimur ruknaini syamiyaini, dan jangan menyentuh dengan tangan ia seseorang dua rukun Syam nyoe, sagoe nyoe, ngon sagoe nyoe, nyan bah meunan, lewat mantong. Wala yuqabbiluhuma, dan jangan dikecup dua tangan. Jadi bandua bèk, dua boh rukun nyan sentuh dengan tangan bèk, kecup dua tangan pun bèk. Ya, jadi nyang na hinoe rukun Yaman dengan Hajarul Aswad. Wasani ai yarmala dzakarun. Dan sunat yang kedua di saat kita tawaf, bahwa ramal, nyan bahasa Arab ilèe karena na takrif ukeue. Ramal kon ramal bahasa Indonesia. Ramal bahasa Indonesia kan ramal peue akan terjadi ukeue, ya, ramalan. Nyoe kheun dzakarun, nyang kon boh. Oleh laki-laki. Dia salah surah, ka geusui lu. Pakon geusui lu, hai ramal, dzakarun dalam kitab Nihayah. Wa huwa ayuqaribal khata bi sur'atin min ghairi adwin wala wasbin. Dianya ramal itu bahwa mendekatkan ia seseorang akan langkah, jalan cepat, tapi tidak lari, tidak lompat. Nyan keuh langkah beuto ubeuet dah kheun. Bèk tapang, ya. Langkah kon biasa. Meunyoe biasa kadang 75 senti, nyoe 50 mantong. Soe na tom sipat saboh langkah padub. Na trok simeter, langkah tegap. Tapeng simeter. Nyoe langkah biasa, tapi agak dekat, jalan cepat, tapi jangan sampai lari dan lompat. Itu ramal. Jak beutajam, langkah beuubeuet, bèk teujadi lari dan lompat. Teuntang teuh ramal, nyoe pih praktek di lapangan macam. Nyoe hati-hati. Dan bermula demikian disunatkan ramal pada beberapa kali tawaf, tiga yang pertama dari tujuh. Bukan sekaliannya tujuh. Tawaf kan tujoh goe, nyan lhèe goe bak phon. Satu, dua, tiga nyang na ramal. Ramal. Na ureueng peubuet mandum ju. Ha, geuthop-thop, geuthop-thop baju nyang sidroe igoe. Hana, ingat nyang ka geuthop-thop baju. Geulari. Ka ramal lé pi ka lari. Macam di lapangan. Matbu'an birram lil, apa ya? La fi jami'iha mustau'iban birramli al baita. Hal keadaan seseorang dipelengkap dengan ramal akan bait. Nyan nyang ka hana untuk surah. Bèk tikhan, ha. Nyoe ka lôn peubuet Baitullah, beuh, bunoe meja. Nyoe, nyoe. Mustau'iban, seutôt jih ditentang Hajarul Aswad, beuhabéh keunoe piôh, bèk noe. Kampung, di mana start dari situ mulai ramal sampai keunoe. Lheueh nyan putaran kedua, lheueh nyan putaran keulhèe. Bèk phon ék noe. Nyan ka jak. Kali kedua ék noe, nyan ka jak. Kali keulhèe ék noe, nyan jak. Nyan hana mustau'ib. Ubena rayeuk Baitullah, satu kali putaran harus sampai kepada start. Kali pertama, kali kedua lagèe nyan, kali keulhèe pih lagèe nyan. Rab hana meu'oh. Mustau'ib. Mudah-mudahan beunyoe talakèe. Dan hanya saja disunatkan demikian ramal pada tawaf yang sesudahnya ada sa'i yang dituntutkan pada haji ataupun umrah. Nah, teuingat surah likot, sa'i hana geutuntut secara istiqlal dan hana sa'i sunat. Nyang na sa'i rukon, adakala haji, adakala umrah. Meunyoe umrah sipat sagai, lheueh tawaf rukon langsong sa'i. Meunyoe sa'i haji dua pat, jeuet lheueh tawaf kudum bagi ureueng cok haji ifrad, jeuet lheueh tawaf ifadah. Tawaf nyang na sa'i óh lheueh nyan, sa'i nyang geutuntut, kareuna na ureueng lheueh tawaf sa'i cit lom, walaupun hana geutuntut. Hana si, nyang na geutuntut lheueh tawaf na sa'i nyang geutuntut, nyan tawaf nyan sunat ramal tiga kali nyang pertama. Jadi, tawaf sunat hana, tawaf wida hana, tawaf kaui hana. Hai. Nyang kon tawaf rukon lhèe macam kan? Tawaf kaui, tawaf sunat, sunat mutlak. Hana meukait dengan kudum, hana meukait dengan wida. Tawaf wida nyan hana ramal, karena hana sa'i. Lheueh nyan, nyan na sa'i, tawaf rukun umrah, adakala tawaf rukun haji, adakala tawaf kudum bak haji ifrad. Nyan pih, meunyoe na geusa'i, karena hana musti. Nyoe kan? Ya, meunyoe ka nyoe ka jeuet. Tapi bèk nyoe rumpungan. Wasalis, sunat nyang keulhèe di saat tawaf, bahwa itba', ya, seseorang. Bahasa Arab ilèe, karena ada definisinya. Wahwa, dan bermula dianya itba' itu bahwa menjadi ia seseorang akan pertengahan ridaknya di bawah bahunya yang kanan dan membuka ia akannya bahu dan menjadikan dua ujung ridaknya di atas bahunya yang sebelah kiri. Na payah praktek, reuloh ridak lôn baki, bah reuloh keudéh. Nyoe ridak keu ridak nyoe, ijak anu. Ridak ihram kan? Nyoe teungoh. Rayub bahu wie, ya. Bahu neuen. Nyoe keulagak nyoe. Rayub bahu neuen, teungoh-teungoh ridak. Ujong jih, tarfai, dua ujong, ateueh bahu rawi, ya. Nyan ka beutôi, ya. Jeuet meunoe, asai ka ateueh bahu. Nyoe keulagak nyoe. Itba'. Sunat. Wa innama yusannu lidzakari. Hanya saja disunatkan itba' bagi laki-laki fi tawafin fihi ramlun. Pada tawaf, yang tawaf itu ada ramal. Tawaf yang disunatkan ramal, tawaf yang beriringan dengan sa'i yang matlub. Boh na diramal, boh hana. Nyan muphom kan? Geutuntut na ramal. Boh na diramal, boh hana, disunatkan itba'. Sampai tujuh kali putaran. Ramal tiga kali, tapi itba' sampai tujuh kali. Alangkah le nyang salah. Na phon watée mulai pakèk ka lagée nyoe laju. Maka neu watée ilhôh kheun bak tawaf di Bir Ali, di Jeddah, phon pakèk pakaian ihram ka peuleumah bahu laju. Hana. Dan di saat sunat sedang tawaf yang ada ramal, baik dikerjakan ataupun tidak, sunat itba'. Begitu selesai tawaf, salat sunat, tidak boleh lagi nampak bahu, tetap makruh. Nyoe ladôm mulai geuihram, pat nyang ihram ka lagée nyoe laju, sampai geuwoe u kama baru buka. Salah, harus hati-hati. Phon tapakèk teutôp. Saat mulai tawaf nyang na ramal, buka. Boh taramal, boh hana. Ya, kaji lôn pikir sahabat sallam. Kenapa? Ilôn hana mangat. Nyoe hana lagée na droe. Nyoe lheueh na beutôi, lheueh na beutôi, hom hana deuh. Hana ceureumen. Warabi'u, sunat yang keempat, bahwa dekat ia seseorang daripada Baitullah. Berkata Mawardi, dan bermula ihtiyat itu menjauhkan diri dari Baitullah dengan kadar satu hasta. Bék óh geukheun dekat, tapeutoe that, hati-hati ada Syazarwan. Kan Teungku Syarwan, Teungku Syarwan anak hana peue-peue adak na inan. Nyan tembok dasar Ka'bah awai, idéh. Ka'bah nyoe pat, tembok nyoe idéh. Udara lam tembok nyoe Ka'bah. Kendarai dalam nyoe na antara tembok dengan Ka'bah, udara jih nyan Ka'bah. Meunyoe toe roh tapeuduek jaroe ateueh nyoe, nyoe ka juzuk Ka'bah. Ka hana sah tawaf. Jadi, untuk ihtiyat, bék sampai geutanyoe rhot ija jaroe lam Syazarwan, jauh sedikit. Berkata Karmani, kadar tiga langkah. Ha, kadar tiga langkah dari Baitullah. Liya'mana tawaf ala Syazarwan, supaya aman seseorang tawaf di atas Syazarwan. Zarwan. Fondasi, tapi ka göt inoe. Geutanyoe watée takheun fondasi teuntang kan mantong seumén gasa, jinoe ka göt, ka ipakée marmar. Bék roh keunan. Wa mahallu istihbabil qurbi minal baiti ma lam yata'adza au yu'dzi bizuham. Dan bermula tempat sunat dekat daripada Baitullah selama tidak menyakiti ia atau yata'adza, menyakiti dia, atau yu'adzi, dia yang menyakiti. Bék meuilanya geutanyoe, adakala geutanyoe ilanya gob, bizuham, dengan sebab berdesak-desak. Wa illa, meunyoe sampai geutanyoe menyakiti atau menyakiti orang lain, maka ka gadôh. Ka gadôh. Ka gadôh. Fal bu'du aula, jauh lebih utama. Dan dari karena itu, disunatkan bagi seseorang meninggalkan hadap Ka'bah dan cium mata geuyue cium bunoe. Meunyoe tapeuduek jaroe, cium jaroe. Meunyoe tapeuduek tungkat, cium tungkat. Meunyoe buku manasik, cium buku manasik. Bandua bék. Meunyoe kondisi ka meusak-sak, sunat tinggai hadap kiblat watée tapeuphon tawaf dan cium Hajarul Aswad ketika itu. Dan yang kelima, sunat tawaf, bahwa tawaf ia seseorang hal keadaan tidak pakai sandal, hafian, kaki telanjang. Na beutôi bahasa Indonesia? Beutôi kan? Bék neuboh makna bahasa Aceh, kaki teulhon, han cocok. Bahasa Indonesia kaki telanjang. Bék terjemah kaki teulhon. Oleh karena demikian, yang sunat tidak pakai sandal, jikalau tawaf ia seseorang lam kauhaki, asai maknanya terompah dari kayu. Klom bahasa Aceh bék gadôh? Klom bahasa Aceh. Silop kayée, awak kah Aceh dudoe hana kateumeung kalon. Jameun hana silop-silop Jepang nyan, kayée geutarah, geupakée karet bak ujong, nyan keuh tasôk, nyan keuh na'lun. Na'lun. Peue bahasa Aceh bunoe? Klom. Klom, kawöh, kawöh. Kawöh. Ho kawöh lôn ka, nyan kon sitoken. Nyan ada nyan. Tahirin, tapi suci, meunyoe najih ka dosa aju dah, karena tawaf dalam masjid. Asa'a, berbuat salah ia. Jinoe, ka mandum meu pakai silop. Hai leubeh-leubeh ureuëng tuha, hai teuleubeh. Karena marmar nyan marmar yang paling meuhai di ateueh rhueng donya, di Itali dipesan. Hingga na ureuëng tanyong, pakon teumpat tawaf walau uroe tarek tapi leupie? Qila na athé yub. Hai ureuëng tanyoe pun cuma jipike laén. Tapi qila lagée tabeuet na, na peugah cit. Lagée lam kitab geutuléh qila, tanyoe peugah cit. Athé yub. Cukup jai, lagi takek lom. Cukup jai athé yub hingga leupie. Nyang beubuet ka kon. Oh tapeulajari marmar, batu pualam yang paling indah, yang paling mahal di dunia, di Itali dipesan. Maka adak uroe tarek tapak teuh leupie, han teuuem. Oke. Pakon berbuat jahat, walaupun sandal itu suci, li ikhlalihi bita'zim, karena mencederainya seseorang dengan ta'zim, ta'zim Baitullah. Tahormat, tapeurayeuk Baitullah, bék sampai tamé silop-silop keunan. Illa ayyashuqqa alaihi mubasyaratul ard, nyang keuh ka guruk. Hai, ka guruk. Kecuali hana lé asa'a, berbuat jahat, bahwa sukar atas seseorang tersentuh bumi, nyang bumi kan tanoh nyan, marmar bunoe. Tempat tawaf dengan batin tapak kaki, li syiddatil harri, karena sangat panas. Itu zaman. Jameun, jameun, jameun. Gohlom dipasang marmar nyan. Teuuem, fala yukrahu, meunyoe ka mudarat, tidak lagi dimakruhkan. Saboh teuk, eh? Nak habéh, eh? Cit le that watée mantong. Yang keenam, sunat tawaf bahwa mengerja ia seseorang, bék mendatang beuh. Bék lôn deungoe lé guru boh makna mendatang ngon le batée teucruk. Mengerja ia akan tawaf, nyan ba ta'diyah. Bék mendatang ia dengan tawaf. Meunyoe ba ta'diyah, meupeu'oi laju. Mengerja ia akan tawaf bi ta'uddatin wa sakinatin wa wikarin. Perlahan, tentram, dan rasa kemuliaan. Lagée lam seumayang laju. Cuma aléh na ipeugah bak manasik, jipeugah haba, meureuleuh teuk. Reuleuh nyoe keu reuleuh tawaf. Sira ijak nyan, ijak beutôi wie u Baitullah, tapi ipeugah haba. Adakala cok HP, yue telepon keudroe. Ijak aju. Hana salah. Tapi nyang sunat nyoe ka gadôh. Jijih lagée lam seumayang, hana peugah haba, hana sapeue, walaupun geupeubeda tawaf deungon seumayang, lam tawaf jeuet peugah haba. Dan yang ketujuh, bahwa mengiring-iring ia di antara segala tawaf. Sunat lheueh kali pertama, kedua sampai ketujuh. Hana wajéb nyan. Berarti meunyoe tanyoe ka tuha ka leumoh, adakala muda, bék habéh-habéh tawaf. Siuroe sigoe mantong. Tujoh goe kan, 3 minggu baru habéh. Jeuet. Singoh tajak lom sigoe mantong, tawoe taéh lom. Jak ibadat, peubloe lampôh-lampôh inoe teukeudi jak éh. Jroh teungku. Sunat mengiring. Dan yang kelapan, bahwa mengerja ia dengan segala doa-doa yang telah datang riwayat daripada Nabi atau sahabat dalamnya tawaf. Alhamdulillah, jinoe ka ituléh bak buku manasik perjalanan haji. Hana payah hafai. Tapi beuna buku. Dan sampai nyoe hat ka tuha lôn, ka pakai kacamata, jeuet lôn baca mantong. Alhamdulillah. Ha, deh han jeuet hafai, jeuet baca. Dah reu-reu buku pih. Nyang meunoe ju buku. Peugah haba cit ka hana, tanyoe ka tateupeue hana gét meunyoe tapeugah haba, walau jeuet baca doa. Meunyoe awai habéh, ulang. Nyan kan doa satu putaran. Nan tajak ka habéh. Taulang lom, taulang lom. Biasa nyang lôn peubuet, antara teumpat start tawaf sampai ka trok bak rukun nyoe ka habéh. Kadang-kadang ka meurumpok ulang lhée goe, nyoe hinoe nyang doa laén. Sampai keunoe. Nyang meudoa ngon basa Aceh jeuet, ngon basa Arab, peue-peue nyang teuingat meudoa aju, meukupruk hinan. Nah, jadi bék nyang ituléh nyan ék nan ka habéh, aneuk iem. Meunyoe han teupeu meudoa laén, neuulang ata nyan lom, beutrok lhée goe. Mantong kosong, gohlom trok bak teumpat start bunoe. Basa Aceh han jeuet. Han bateue tawaf beuh, kon seumayang nyan. Kon nyang meunan? Jeuet meudoa basa Aceh. Lam seumayang bék. Ho ka. Sikureueng, bahwa niat ia akan tawaf yang dalam zaman nusuk. Na teuingat, tawaf na nyang lheueh ihram, nyan dimni nuskin kheun. Lheueh ihram na tawaf, boh haji, boh umrah, boh tawaf sunat, boh tawaf wajéb, nyan hana niet. Tawaf nyang hana ihram. Teuh, tawaf sunat mutlak, tawaf kaôi, tawaf wida, tawaf wida hana lé lam ihram, ka seuleusai tanyoe. Nyan payah niet. Muphom? Meunyoe tawaf nyang lheueh ta ihram, tatawaf hana niet. Keucuali tawaf wida ka habéh, ka luwa cit. Tawaf kaôi nyan hana dalam ihram. Tameukaôi tawaf hana, jak peuglah, niet. Peue saboh teuk? Sunat mutlak. Payah niet. Meunyoe tawaf rukun umrah, tawaf rukun haji, tawaf kudum sunat bak haji ifrad, hana niet. Karena fi dimni nuskin. Tawaf nyan dalam pruet nusuk. Nusuk sebanyak jumlah rukun. Nyoe haji le rukun. Dari ihram sampai tahallul yang kedua. Nyan dimni kheun lam kandungan nusuk. Dalam nyan terjadi tawaf hana niat. Yang di luar nyan nyang taniat. Bahwa niat ia akan tawaf yang dalam dimni nusuk. Hana wajib niat, sunat nyang kedua tadi. Hai? Tawaf yang dalam ihram, sunat niat, hana wajib. Nyoe kan teungoh tabeuet nyang sunat-sunat watée tawaf. Hana wajib niat meunyoe tawaf dalam ihram, tapi sunat. Yang di luar ihram, lhée boh bunoe, kaôi, sunat mutlak dan wida, nyan wajib, wajib niat. Wal asyir, yang terakhir, nomor 10, yang disunatkan ketika tawaf, tapi nyoe kan teungoh tawaf lé ka lheueh. Bahwa sembahyang ia ada akan dua rakaat sesudah tawaf, niat ia dengan dua rakaat akan sunat tawaf, dan berdoa sesudah dua rakaat dengan apa yang dia sukai daripada urusan akhirat dan dunia. Ya, na cit panyang nyan. Lam buku manasik, doa lheueh seumayang sunat tawaf, panyang. Hana payah hafai cit. Cuma beuna buku bék na pruet keunan. Kemudian sesudah demikian, kan ka habéh mandum. Tawaf ka habéh, seumayang ka habéh, doa ka habéh, baru ya'til hajara. Mendatang, nyan mendatang. Mendatang ia akan Hajar Aswad, maka kecup ia akannya dan meletak ia akan dahinya atasnya. Jadi lagée nyan ju. Karena kamoe ho, atasnya lagée teubeuet kitab jauh. Nyan hana mengganggu tawaf. Jadi, meunyoe na minat jak com Hajarul Aswad, lheueh selesai urusan tawaf, sampai doa terakhir lheueh salat sunat tawaf. Nyan beuingat, mungkin na geupeugah palaén sunat anta di belakang makam Ibrahim. Ka lôn peugah baroe nyan miseue cintra kuneng nyan. Hideh tadong beujeuet cintra nyan antara geutanyoe dan Ka'bah. Nyan hana mungkin. Ka keuh jinoe ka ditarék len blah tunong, ya, hinan hana ureuëng tawaf teuntang nyan, hinan taseumayang. Tapi, asai lam meuseujid beurangkapat jeuet. Taék ju keudeh bak Bukét Safa, tatamong lam meuseujid lom beurangkapat, asai lam meuseujid jeuet seumayang sunat tawaf. Wallahu a'lam.